Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dangag bakasyon. Intun umay abulan. Wow! Adaman nga rodan pa sa rabok, ah? Ngam sayang. Nakasarita ko ma. Tada ko maipagatang ko nga ipasarabo na kanya. Anya manen ayat ipagatang mo. Nagadula nga rodan ti impaspasarabon akan ka. Agpagatang ako mati iPad ko, nanang. Anya? Siyempre, mas urig no ijay ang magatang. Kaadamat cellphone mo. Antigo a cellphone. No matinag ko ijay lugan. Ikamat na pala kanyak. Tinapatag kat makaawag ka, kat makatext ka. Uwin angam kababayin ka dagiti ka andalak kan gagayam ko. Diyak to pa iruruwaran tamabainak ang mangipakita. Ay, di kay maawatan nga agtutubo ita. Kayat yo, noan niya tinakita yo, gatangan yo. Kayat yo ama paadda. Nagadukat a sermon yun, aya. Dayjay lang nga imbaga. Kat pudno mati ibagbagak. Wanan. Awanin imbaga. Surod ko. Ala ibagam to nga rod kan ni uncle mo. Taing kay to gumatang ijay mall. Nagumatang kami. Saan langan nga iPad ti pagatang ko? Naay, anya manan. Agpagatang akon iti tablet. Tablet. Ay, anadwang ti agas. Sus ni nanang aya. Saan nga agas? Mas high-tech manan a cellphone. Anya. Ay, di kay mauawatan at talaga. Ay, wen gayam. Adda imbagan ni ulitag mo. Adda kano kadwa na nga agbakasyon. Kadwa na? Di mat nag-divorce dan iti Meksikana nga asawa na? May sakano analakayan abaro. Kan retired a US Army. Anya? Ay sus? Ay, anya ko maita? Tiko na, sumurot kano daytoy agayam na. Kat sumapol iti asawaan na ditoy Pilipinas. Os! Sus! Yam amunak tuman kan ko na blessy. Siya kung timakiasawa iti day tang Hawaiano. Che! Wala no kayat na ka? Garatikit a babae. Siyempre, agpaseksi akto kan ko na. Kandinak ibibiyang dita. Ninto Uncle Floro ti pangibagaam. Bibiyang ko kumay ti dayta ang tao. Kuma, siyak to ti magustuhan na. Wow, makapana kon iji Hawaii agi na oras na siyak ti kasar na. Juan, no kayat mo? Umay mo tupay kit din karayaman tapno sikat ti asawaan na. Che, umapal ka lang Ay, awan iti bokabularyo ti makiasawa iti laklakayan. Wenno agat dagan, anya? Sus, mayat kit di Taintun matay, siyak ti agtawid iti sanikwana. Ket no nasapa ak amabalo, makiasawa ak iti ubing. Oh. Panunot ti am-ammi kung ta panunot mo, Freda. Hay, am-ammi ko ka dyan. Sus, oray kita no anya timbagak aramidak, makiasawa ak atalaga iti dayta ang Hawaiano. Makiasawa ka lang, awan bibiyang ko. Oray kita blessing. Dap-dap pa to ti babawim no siyak tinasawa na. Anya ko mati pagbabawyak? Ay sus, Freda. Sa anak akaskan ka nga agrupropat kwarta kunak manan. Oray awan makias asawa. No kam kamaten tumatlaangan, titanam na. Sumangpit gayam ni Uncle mo, Floro, Blessy. Wan, umay nakalaanan. Di mabati ang agmay-may sa. Anya? Pumanaw kan, Blessy. Ngam di mo pa inaklon ti ayat nga idatdaton ko kan ka. Lumdaang tulakid di. I'm sorry. Ngamjak maisuro ti bagik ang mangayat kan ka din do. Anya nga mintisan mo apangayatan kanyak, Blessy. Di mat imbagakkan ka nga awan pa iti panunot ko day ta abanag. Agadalak pa nga umuna. Di namot kahit asawan. Ano agayan ayatan, kat agasawatan.
Sorry din do. Diyak kayat nga isa mira day taabanag. Bayat ti panagadal ko. No pa'y kasta. Mangnamnama. Kan nakasagana nga guray. Ngamin. Sika talaga ti ayatek. Sika ti ipit-pitik ti pusok. Anya! Ay sus din do. Nagkorni ka? Kayat mo asawan. Kasta timbaga ni Blessy kan ka, dindo. Wan. Umay ka nun alaan ni Uncle na Hawaiano. Awan mo't kasta nga imbaga na kanya. Aya? Ti amukit di, adda sa nga ili ti ulitag na, wano kadwa na asumangpat. May sa kano ahawayano, kat umay sumapol iti ansawaan na. Kasta ka di? Wan, kat aramidak amin apamuspusan, tapno siyak ti asawaan day ta ahawayano. Anya? Wan mat, kat na siyak ti maasawa na, ay sos, makapana ko na ijay Hawaii din to. Makiasawa ka nga uray lakayan? Di balen Saan pa'y mat nga ta nga agra kaya, kas iti kanta. Ngem, ni Blessy. Amangan mat no kayat naman ti makiasawa iti dayja Hawaiano. Kat itugot dan ijay Hawaii. Naglawag timbaga na kanya, adi na kaya ti makiasawa iti agat daga. Isumat ti istorya kanyak ni Dindong. Ay na, namati matiloko. Anya, saan nga agpaiso nga umay nakaalaan ni Uncle mo, Floro? Abay, kaskarina aya. Narigat. Oray tourist visa. Narigat pa'y. Malaksid no, da mga sawakan ka Hawaiano. Ay, sus, tungaro ti plano. Kat daytoyen ti inururay ko agundaway. Daytoyen ti arapaap ko ang makapan iti sabali a pagilyan. Asaanen anasken ang mapanak agpatagabo, kas domestic helper, wano caregiver dita. Sa balya talaga tilinaon ti utak mo niya, Freda. Di bali ta saan laangan asisyak ti kastoy Blessy. Adon tinangaramid iti kastoy awagas, tapno matong paldalaang ti arapaap da. Ngano siya, diya kaya ti kasta. Kan, apay, namnamaam nga rod ita, akayat nakadaigdayang ang balikbayan. Garati kita babae, agklaraman. Nanay. Anyat ba paspasamag kan ka, Blessy? Agsasao kamot nga agmaymaysa. Kan asino ti kaluksaw mo. Ni man Freda, nanang, agasam. Ay na, agraraman na makapan iti Hawaii. Hawaii. Nasa okken ko na, tinaibagayo maipapan iti kadwa ni Uncle Floro asumangpet. Nga umay sumapol iti asawaan na. Kay, Agpaaram to ka no. Tapno isot asawaan ti Hawaiano kat makapan iti Hawaii ti ampang. ay sos. Jakla mo. Nga managpili mo't kat dagita nga uray ko nam analakayan dan abaraw. Saan mo't abasta babae kat kayat dan. Isupay Apay, no bilang ta si katikursunada jay Hawaiano, di mo kayat anak. Asus, santisima nanang. Anyarita sim magsag dita utak yo. Na, kitaan to Itapay laang, ibagbagakon. Saan ko akayat? Maminribo adjak kayat. Ay, di ka agsasaw iti kasta anak ko. No konak asaan ko akayat, period nanang. Kanjak kayat na pagsaritaan tay dayta. Oh, Uncle Flora, guwapo latan ni Uncle ko Ay, sos. Hatan saman kit di kaya tasawan day tana. Nining kao. Wow ha? Ay, di pa salubong ko ngay Uncle. Ada ginatang ko a digicam para kan ka. Ay na, kabagays. Sa bali ti ibagbagaday ta aka anakam. Tablet ka now. What? Tablet. Saan nga agas, Uncle? Ay, uwain, amok. Wan kayam. Ay, sorry gayam. Nalipatak matanti mangyam amokin ka. Manang, iso ni Rodrigo. Ti bagbagak agayam ko. Hello, Manang. Ay,
Ay, nasaya at matlata, ah. Imbag man, tanasayudlat ta ti panagsaom iti Iloco, ading ko. Ado kami nga Ilocano iti Hawaii, manang. Ah, Ket isumati ka nakakaibagpagakan ka, Gayam Rodrigo. Oh, I see. Beautiful lady. Ha? Siyak nga tan ti kagasatan no kaskan kwa na ti masaraka ka masawak dito'y lugar yo, Gayam Floro. What? Nasingpat ni Rodrigo, blessy, ana. Ay, sus Maria. Kat no naglakay sapay ngam day di amang angkal. Awan ubing kan lakay, wano bakit kan ayat neneng. Lakay, ubing, mabalinlat ta. Basta ginustuda. Hello, Uncle Floro. Pudno gayam nga da kayon. Aguray ka. Sikay tayo ni Edang nga agam amlid iday? Unay mat nga Uncle Floro. Idang kanumot ayang tinagan ko. Freda! Kun unay mat taagam amlidang. Unmay. Alaman langan, isot ko na yun. Angam, hun gayam, Uncle. Ayan ngay ti kadwa yung Hawaiano. Aday ti kwarto basang. Agin ina na. Nagpaot nga men ti biyahe may. Uncle, yam amudak man kan kuwan, ha? Barang nusyak ti magustuhan ng asawaan. What? Oh, no. Oh, yes, Uncle Floro. Kaya't ko ti makiasawa iti kadwayo Hawaiano. Don't worry, neneng. Mapantay jay mo. Ibagam no anya ti kayat mo, tagatangan ta. Oh, really, Uncle? Sure, neneng. Sikapay mataka nakak, tijak may ti kalikagom na. Lawkan sakit di unay akana ka. Wow, agyaman ak Uncle. Ay na, unay laki ti day to akana ka kaya. Susapaw. Talaga na singpat unay ti Uncle ko, Nagtaarpay. Ay, hala, huston day ta patilay ok mo, neneng. Total, itod ko ti kalkalikagumam agatangan. ay na, balasan ko. Awan da. Nagkukuyog da kada ulitag na anapan ijay mall. Kadwada ka di ti balikbayan akadwa ni Uncle Floro, auntie. Wan. Ay, sayang. Dak nakasurot. Ay, auntie. Anya nga nga oras ti sangpit na. Dayta ti Jack Ammo. Dengdenggak ngamin itay nga agpasyar da kanopay. Sayang. Sige, balasan ko Adala ang aramidak ijay kusina. Ay, win, auntie. Your uray ko lang basit ida. Barang agsublidan dito, eh. Anya? Kaya't nga asawaan tila kay akadwayo, Uncle? San pa'y alakay unay ni Rodrigo, neneng? 50 na laeng. Kinasingpag. Ay, manjak, Uncle. Wan gayam. Adagayam ko, ni Freda. Kaya't nalaunay ti makiasawa iti lakay Hawaiano. Ay, di na kayat ni Freda. Si Kati kayat na. Ay ngam. Panunutom ti masakbayam, neneng. Agbiag kakasray na iti sidong ni Rodrigo. Adun ornong na, kan awan makunam kan kwa na. Ngam. Saan ko nga ibagbaga at ikinabak ng nalaang tinapatag, neneng? Ngem, ado nga imbag ti may painakan ka. Kanamok, saan anarigat asursurwan nga ayatan ni Rodrigo? Diyan mo, Uncle. Day talang tikidawag, neneng. Kat sapay ko ma, tadinakpayan iti kalikagom ko. Noong da kayon ti makiasawa kenkwana, nanang. Anya! Ay, siyak ayati kayat na. Kat si kamot, kuna ni Uncle Mau. Wanangam sus apo mat. Ni Freda, gusto unay kenkwana. Di ison, di... Inrekomendak ni Freda. Ngam sana balik ano lang ngagladingit ngagsubli ijay Hawaii. Ngam ti mga sawa iti di na kursunada, neneng. Uncle. Ramag ti pangiting mo, anak. Karbangam dayta.
Ngam tilang mo't kayat ko kat may sagot ka, anak. Di mo ka di kayat. Mabalin mong tupayan nga alaan ni nanang mo jay haway. Ti saan tayon nga giinadayo pay. Awan mo't kit di ti makita ka da, kas iti dayta, anak ko. Pudno, ti kunan ni uncle mo. Anya ti aramidin tayo dito ili, uncle. Saan ko nga ilimad, neneng? Adda tayo dito ibalay ti huwes agayem ko. Anya? Wen, kayat ni Rodrigo, ngagkasar kayon sakbay nga agsubli jay haway. Please, Blessy. Ayayatin ka unay. Ipatay ko lagit din o dinakpatgan iti kalikagom ko ang mga sawakan ka. Basol ko pa'y. Ninanang kulangan dyan sa waam ha. Imbagkan ko na, tagkatawanan kayo. Unay kabiting balasan ko. Tay kunada nga rodain. Agsapol tay na taangan anwang itinaganos aruot nga rabon na. Sa anak mataroot ah. Saan kang hagdanag, Blessy? Makapagkasar talaeng naragsa ka kaon. Kahit nakasagana kang aguray, no kaano ang masursuro na ngayatain. Makaurayak, Blessy, biyag ko. Piyak ko taro pa. Blessy. Amigo Floro, rugyan tayo ka din ti seremonya. Wen, Judge Panyeraw. O sige, isuda ka di ti agkasar. Una po, Judge. Isuda. Saan Panyeraw? Ni Gayem Rodrigo kanto'y napintas unay akaanakak. Saan kit di ate kabagis ko ngay nato'y kaanakak? Oh, saan ko mapapalaw niya po balikbayan nga agpatay launay iti anak abalasang tanay dumdumamot nga agpaiso ti kinapintas na. O sige, rugyan tayon ti seremonya. Ops, papanam. Saan ka nga umasitig kanyak no di mo kaya't aduyukan kay tiray ti ako tsilyo? No isot pakaragsaka ang biyag ko. Si dadaanak amagudas. Ita, Nauray, abriyam, ti barokong ko tapno makitam, ti kinapudnok nga agayatkan ka. ngit mo. Di nakmaala iti kastambuladas mo, ha? Ay ayaten ka unay, Blessy. Di ko ma-Freda tin kasar mo. Pag gusto laon ay kan ka. Agbagay kayo. Ngem sikat ikayat ko, ken ay ayatek biyag ko. Ay, ayatan, ngit-ngit mo. But don't worry, love ko. Agurayak. Aganusak, no kaano ang masursuro na ngayaten. No mauray mo. Siguro, nangisit tontay kanaway no dumtang day tagon daway. Orno sa namin ni Rodrigo dagiti ka sa pulam a papeles, neneng. Tapno, maikuyog na kaniyay haway. Anya? Huwag nineng ko. Ngam umununakon ngagsublay. Uncle. Ulitag, neneng. Pagimpagam amin daytoy, kan para iti masakbayam. Kat namnamaag, adi kanto agbabawi. Iti panaglabas ti Aldao,